Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg yom. Xws li kuv coj peb los mus saib ib qho clip video me me hais txog ntawm qhov pov lock Gmail yom, los yog tias unlock. Hnub no yog huam 7 yom. Ok, lak xab naj zoo no na. Ok, thaum peb mus, peb muab nws cov uas tsis tau nkag siab no yom, ces lawv muab nws reset tas ces ib tsam no nws tig tus Gmail. Ok, zoo cas los kuv coj nej los saib nrog kuv yom. Ok, los peb mus rau Wi-Fi tso. Wi-Fi kuv rau kuv tus no rau na. Ok, thaum peb rau Wi-Fi xam li lawm yom, ces peb yuav mus connect no. Thaum los tig tus Gmail zoo li no lawm yom. Ok, tig tus Gmail zoo li no lawm ces peb tsis pom qab ua cas rau. Xws li peb tsis hnov qab, peb hnov qab tus Gmail nyob rau hauv, tus email nyob account los yog tias tus Gmail nyob rau hauv lub Google no lawm, hauv lub Play Store los yog lub hab qhab uas peb ib txwm mus download ub no los yom. Ok, thaum peb hnov qab zoo li no lawm ces peb yeej tsis paub ua cas li lawm. Koj yuav mus qhov forgot email. Ok, forgot email. No, lawv kom rau tus phone rau xwb, yog rau phone rau koj tsis paub qhov ua cas rau lawm. Ok, yog thaum zoo li no lawm no ces peb sib cog los saib yom. Sib cog los saib hais tias kuv ua vib thi twg ne. Ok, peb txawm yuav ua vib thi twg los nws yeej tsis muaj chaw mus li lawm. Muaj ib txhia siv thaum koj muab rau qhov no ces nws muaj ib co nyob peb lub maim cab sab tom no, cov no koj yooj yim, tiam sis cov no nws koj ua li cas los yeej tsis muaj chaw mus li. Tsis ntseeg los nej ntsia kuv thiab ho nej ho sim kiag rau nej cov yom, piv txwv tias nej cov nej muaj cov tus ceem zoo li no lawm nej ua txhua tsav txhua yam los nws tsis muaj chaw mus lawm. Ok, txhua tsav txhua yam los nws tsis muaj chaw mus lawm ces peb sim tso, li cas los peb yuav tsum tau sim peb thiaj paub. Nws muaj qhov select all, cut and copy. Nws tsuas muaj li no xwb yom, yog zoo no peb tsis muaj chaw mus li. Peb tau thim rov qab, thim rov qab. Zoo li no los yeej tsis muaj chaw mus li lawm. Muaj kawg no xwb, peb tau muab lub phone turn off los yog restart. Ok, restart ib lwm ntxiv. Ok, thaum zoo li no los yom, peb restart tag ces nws yuav tawm los hu haj zoo li no. Peb muaj tes vib thi xwb, thaum no peb rau peb tus wifi rau hauv no lawm yom. Ces peb yuav tau mus muaj lub siv lub tswv yim no. Koj muab koj ob tug ntiv tes nias rau li no. TalkBack on. TalkBack is a screen reader primarily for people with blindness and low vision. Ces koj mus rau qhov, koj txav ntau ntau kab tab sis koj mus rau qhov TalkBack setting. TalkBack settings in list 9 items. Double tap to activate. Thaum zoo no lawm ces koj yuav los mus nias tua ob lub no. Thaum koj nias lub xiam khwb xiam loo no ces nws yuav tua lub ntawd. Suspend TalkBack. TalkBack. Koj nias kab no. Checked. Not checked. OK button. OK. TalkBack suspended. Thaum koj tua qhov no los ces koj thiaj swb yooj yim na. Peb los mus rau qhov help playback. Qhov no koj mus kab twg los tau tsuas mus, yog koj los rau txog rau haj li no ces nws txhais tau nyob rau ib qhab tom uas nws muaj chaw mus lawm thiab. Tiam sis mas nws yeej tseem mus tsis tau kawg thiab os. Ok. Yog nej leej twg xom cai los yog tias nej xav los tshawb kuv txhua txhua yam nyob rau hauv kuv tus account los yog tus YouTube no, hauv channel no nej los tiv tam tau na. Nej los tiv tam tau thaum kuv muaj tej yam tshiab li cas los yog hais tias kuv post log txhua txhua lub li cas los nej thiaj muaj chaw mus tau yom. Hnub no kuv yuav muab qhia txawm kuv ntsib lub twg los kuv yuav muab ua clip video tso no kom tau rau peb tsoom Hmoob, yog tsoom phooj ywg tau saib. Xws li nej cov uas nyob deb hauv nej lub nroog los yog hais tias tsis muaj chaw kho, nej nyob rau nej ib rooj ntuj lawm los yog hais tias nyob deb chaw kho lawm ces nej saib kuv cov clip video no xwb nej xam maj ua tau na. Zoo no lawm ces koj los koj click saib los tau, tsis saib los tau, tsis ua cas yom, ces koj los mus phaj hauv no. Koj li nias rau qhov no. Koj los nias rau qhov share no xwb los yeej tau. Qhov share no xwb los yeej tau. Koj nias rau kab share no na. Kab share. Qhov no peb mus rau qhov twg los tau, peb yuav mus rau lub Gmail no support los yeej tau. Ho nej yuav mus rau tus email qhov no xwb los yeej tau. Thaum nej los rau qhov email no, kuv qhia kom qeeb zog yom, kom peb tsoom phooj ywg uas cov tseem tsis tau nkag siab los ho pom qab mus. Peb nws muaj ob lub email los yog ob lub Gmail, nws muaj ib lub Gmail Bluetooth los yog tias Google, thiab lub Huawei Driver, tiam sis peb tsis siv cov no txog, lub copy line no los peb tsis siv txog. Peb mus siv rau lub email yom, rau lub email. Ok, thaum no nws muaj Exchange, Gmail, Hotmail, Yahoo, PC, los yog tias PC Home, peb tsis siv txog, peb siv qhov other. Others. Ok, tiam sis qhov other no peb yuav tsis siv tau lwm yam tau. Xws li nej muaj Yahoo ces peb mus rau Yahoo, yog nej tsis muaj peb mus Outlook, peb txhob mus rau Gmail. Peb lub phone no peb twb tiv Gmail los na, tus Gmail nyob hauv lub hab qhab los yog nyob hauv lub Play Store yom. Nyob hauv lub Play Store uas peb twb tsis nco qab los yog peb hnov qab lawm nws lawm ces peb thiaj yuav los siv txog qhov no. Ok, qhov no peb kuv li kuv mus rau kuv tus email no na, tiam sis kuv siv yog Outlook. Ok. Kuv los, 2020, ok, 2020 yom. outlook.com. Qhov no kuv nej nam rau nej, yog hais tias thaum nej tsis tau muaj tus Outlook no nej yuav tsum tau mus taab ib tug Outlook nyob sab nraud na. Xws li nej xam maj mus taab tom tej hab qhab dog dig tau los yog tias nej muaj nej lub phone nej mus taab rau hauv los yeej tau. Tiam sis qhov no kuv hais rau nej tias nej siv ob peb lub phone yom, ces nej muab nej lub phone ntawd mus siv ntaus hais tias yahoo.com no xwb ces nej xam maj mus taab tau tus Outlook no lawm. Nws muaj rau tus cov Yahoo thiab cov Hotmail yom. Ces peb xam maj muab tus no coj mus daws tau na. No yog support rau cov Huawei xwb. Yog Samsung lwm yam no ces nej twb saib kuv cov vib thi hauv nws muaj ntau vib thi ua, yog rau Samsung los sis yog Oppo lwm yam nws kuj muaj nws vib thi tas. iPhone no nws muaj nws lwm tswv yim, tiam sis no yog lub Huawei yom. Ok, peb mus rau password xwb, password tau txiv ntawd kuv yuav tsis pub rau nej pom yom. Ok, thaum peb rau tau password lawm, ces nej sib cog saib peb mus na. Peb mus rau sign in na. Ok, ces peb mus next. Ok, thaum mus zoo li no lawm ces tiav lawm ntag, twb yuav tiav lawm ntag na. Peb los mus rau qhov compose, peb tsis mus rau qhov search more, peb tsis mus, peb mus rau qhov compose. Ok, compose no txhais tau tias peb yuav los mus rau, peb yuav xa ib yam dab tsi rau peb tus email yom. Ok, los thaum los txog qhab tom no lawm kuv nej nam rau nej ib co phooj ywg los yog cov tsoom phooj ywg cov uas nej nyiam mus daws nej cov stone rau nej tsis nkag tuaj tom hab khab, nej yuav tsum tau muaj ib vib thi tshiab thiab los yog tias nej yuav tsum tau muaj ib qho uas ib tug file yom. Ok, tus file no ces nej yuav tsum tau download los yom. Nej download los lub npe hu li cas tiag thiab nej mam li mus nkag mus saib qhov kuv yuav ua rau nej saib pom ntawd. Ok, ces kuv nias no rau peb na, peb yuav tau download yom, download los rau hauv ib daim mem. Daim mem no txawm daim mem dab tsi los xij tiam sis nws yuav tsum yog li nyob ntawm 1 kib ces saud los yog tias 16 kib 4 kib los yeej tag yam zoo. Tus file no tsawg tsawg xwb ces peb download rau tus file tsawg loj thiab me los tsis ua cas. Ok, peb tau mus daws daim no tawm tso yom, daws sim card no tawm. Ok, thaum no peb lub phone no txhais tau tias peb tso daim mem rau. TalkBack resumed. Landscape. Editing. Edit box. Compose. Port. TalkBack suspended. Ok, peb tau mus ntaus, peb tsis ntaus mus lawm yam txawv na, peb rov qab ntaus kiag peb tus email xwb. Peb ntaus kiag peb tus email no rau xwb na. Ok, thaum rau peb ntaus tiav no lawm peb los rau qab no send from my Huawei mobile. Ok, peb los ntaus rau qhov no, txav rau qhov no. Ces peb los nias rau lub da na, lwm yam peb txhob mus li, peb nias rau lub da file no. Ok, ces thaum xa rau, thaum nkag lub file no lawm ces peb yuav los pom rau peb qhov ob qho lawm xws li lub storage los yog tias peb lub khaj thiab peb daim mem uas thaum peb muab ntsaws rau hauv yom. Ok, no kuv muaj ntau ntau tus file tiam sis mas kuv nias no rau peb mus siv txawm tus twg ib yam nkaus. Ok, nej mus rau tus Quick Shortcut Maker, Maker no yom. Ces peb mus xa tus no rau hauv xwb, thaum peb mus xa no rau ces peb mus maim tiv saum toj no. Ok, ces no txhais tau tias tab tom xa lawm. Ok, tab tom xa lawm yom, tab tom xa sending email. Thaum xa mus rau no lawm ces qhab tom no yooj yim lawm, peb mus nkag rau no xwb. Peb tsis txav mus ntau qhov li, peb mus tib qho qhov inbox los yeej tau, peb mus rau qhov outbox los yeej tau. Outbox kiag. Ok, peb pom peb tus file no lawm puas yog? Tus file kuv nyuam qhuav xa no lawm xwb, tus file Quick Shortcut. Ok, ces peb los mus nias rau qhov add setting. Ok, thaum zoo li no lawm ces peb yuav mus nias kab no rau, peb thim rov qab, peb rov qab mus ib zaug ntxiv, ces peb cia li install xwb, peb mus install qhov no. Thaum tiav no lawm ces peb nias qhov open. Ok, yooj yim lawm xwb, txog qhov tom no ces kuv ntseeg tias nrab coob uas cov daws daws xov tooj ces lawv yeej mus ua tau tas lawm. Thaum no peb tsis ntaus dab tsi, peb mus ntaus tias Huawei Home. Ok, Huawei Home. Sau tsis tau xwb na. Ok, peb mus ntaus li no, ces peb muab qhov tsho tsem tawm, ces nws yuav tawm los. Yog thaum koj ntaus no tsis tawm li los koj mus saib hauv qab no, koj maj mam txav li no mus ces yeej tsuas pom xwb. Ib txhia ces koj ntaus kiag ntawd ces tawm plaws. Muaj ntau ntau lub tiam sis kuv niaj hnub rau peb mus saib peb mus tshawb lub Huawei Home xwb. Qhov ntawm qhov kuv ntaus mas ntaus kom peb pom xwb. Ok, Huawei Home. Ob lub no peb mus lub twg los tau yom. Thaum peb mus nkag li no lawm ces peb tib ntaus no ces yuav tawm plaws los li xwb. Ok, qhab tos no yooj yim lawm yom. No twb yog qhab tos no yuav kawg lawm xwb. Li ntawd kuv niaj hnub peb ib tsoom Hmoob leej twg yog tias pom thiab ua tau raws li kuv ua lawm thov subscribe, kos like kos share yom, peb tiv tam raws peb tsoom phooj ywg ua thiab tej mus tau thiab. Xws li kuv ua no ces nej tsis tas tuaj nqa ham tuaj ham kuv los yog tias nej cia li ua tom nej tsev xwb. Vim tias muaj peev xwm ua nej raws kuv qhov no nej ua tau, nej muaj cov file li kuv hais tias xwb ces tau. Hais tias leej twg tsis muaj cov file yom, tsoom phooj ywg yog cov nyob tom zej tom zos tom tsev xwb na, nej tsis ua hab custom los yog tias nej, tiam sis nej muaj peev xwm yuav los nej raws li kuv cov no tau, tias nej tsis muaj cov file ntawd nej tuaj thov kuv, kuv yeej kav na, kuv tsis xav li cas li. Ok. Ces thaum zoo li no lawm ces peb yuav mus yam twg zoo nkaus li lub xov tooj uas nws twb xum tus npej lawm tiam sis tseem tsis tau xum tus npej. Zoo no yog nej muab restart ces nws rov qab los nyob rau xab phaj dawm xwb, nws tsis mus tsis tau dab tsi na. Ok, peb mus saib seb lub xov tooj no nws nyob rau version dab tsi yom. Mus rau qhov about. Ok, kuv coj nej los saib lub xov tooj no ces nws yog xov tooj Huawei Y7 yom, TRTL H2. Ok, nws yog nyob rau version yog 5.1.1 xwb. Tiam sis nyob rau Android version lawm no ces nws ho nyob rau 7.0. Peb rov qab yom. Rov qab no yeej yooj yim xwb, peb cia li mus rau hauv lub Play Store. Ok, Play Store. Peb mus sign in xwb. Tsis muaj qhov nyuaj lawm tsam no na. Peb cia li mus nkag li no tias ces nws mus sign in, nws tsis yog rov qab dab tsi li na. Tsis muaj qhov tias create account, forgot email. Yog tias koj tsis muaj email ces koj cia li koj mus create account no rau. Create account txhais tau tias koj yuav mus xaab ib tug account tshiab yom rau hauv koj lub Play Store, ua ntej koj yuav mus download tau ib yam dab tsi nyob rau koj lub Play Store. Yog tias koj tsis mus, koj tsis siv, koj muaj lawm, piv txwv tias koj muaj ntau ntau tus email yom, ces koj cia li mus rau nraud xwb. Xws li nyob ntawm kuv ces kuv muaj lawm, yog tias nej tsis muaj, nej cov tseem nyob tom vaj tom tsev, nej lub phone los nws tiv qhav li no ces nej xav mus rau ces nej cia li mus create account no ces nws muaj npe, muaj ib puas tsav yam koj cia li xaab rau hauv xwb. Ces qhov no kuv tsis xaab rau nej yom, kuv tsis xaab rau nej, nej cia li mus ntaus email xwb. No yog kuv cia li ntaus kuv tus xwb na, rau qhov tias kuv yeej muaj lawm yom. Ok, peb mus rau lub hav xwb, lub hav thov txim kuv yuav tsis pub nej pom na, vim tias kuv kuj tsis xav kom nej mus nkag rau hauv kuv tus email thiab. Ok, thaum rau lub hav li no tag lawm ces peb cia li mus xwb yom. Ok. Ok, tiav li no xwb. Ok, tiav li no xwb.